Askiki pantaqlitaki, kunjamaskaptasa? Jichhürutakix fútbol tuqitakham yatiyäwinakaw utji. The Strongest Tamun arco jark'iripa Guillermo Vizcarra jupax MLS uruw sarxaspa. Kunatix mä tamaw jupan cláusula de rescisión uk payllañ muni. Ukhamarakiw Guillermo Vizcarra jupax sarañ munarakixa. Masürux Primera División de Bolivia, Liga Tigo yant'äwin mä anatawikiw utjawayi. Pablo Flor del Trópico tamax 2 gol 0-ruw Guabirá tamar atipawayi. Nayir gol Jonathan Cañete jupaw 44 k'atharu chantawayi. Ukat payir gol Gilbert Álvarez jupaw penalat 90 k'athat, 15 k'athamp yapataru chantawayaraki. Jichhärmaw Copa Tigo yant'äwix qalltawayani. Niya C tamanx Blooming tamax Vaca Díez tamampiw Ramón Tawichi Aguilera anatañ uyun 8 arumar anataskani. Jichhärmax Copa Libertadores yant'äwin nayrir fasen 8 arumarux Nacional tamax Sport Huancayo tamampiw Defensores del Chaco anatañ uyun anataskani. Masürux Europa tuqin pä suma uñt'at tamanakaw anatt'awayapxi. Niyas Premier League yant'äwin Liverpool tamax 2 gol 0-ruw Everton tamar atipawayi. Mohamed Salah ukat Cody Gakpo jupanakaw golanak uchantawayapxi. Serie A yant'äwin Sampdoria tamax 0-0-ruw Inter de Milán tamamp purapt'awayi. Jichha jayp'ux UEFA Champions League yant'äwiw kutt'anini. Kunatix octavos de final anatäwinakaw utji. Niyas 4 jayp'urux Milan tamax Tottenham tamampiw Giuseppe Meazza anatañ uyun anataskani. Ukat pachpa pacharux PSG tamax Bayern Múnich tamampiw Parque de los Príncipes anatañ uyun anataskarakini. Ukakiw jilat kullakanaka, yaqhurkama mä jach'a aruntäwita qhanitaki.